Buah lah. Pulang deh, Bang. Hah? Pulang. Ah, pulang. Tak boleh pulang deh, Bang. Weh, bagadang dah. Iyo. Gadang, ah. Banyak tibo situ tu lah. Baliru urang apo liak. Info kayu tanam saat ini. Ha. Jalan Tutuih. Oh, jangan maju, maju, maju. Wah. Oi. Nak ya lampu mati. Eh, dek. Eh, dek. Wah, ndak bisa lewat dah. Ayo, tan ilang. Habis, eh. Habis, tan. Jangan ka tapi bana. Di bawah lah lubang. Foto-foto tu. Oh, tak apa-apa, Bang. Saya masuk naik dulu dong. Ini bersama Yo, kalau takano jalan, yo, nak ingat kasiak 300.000 wal lah. Tiang listrik. Tiang listrik itu awas kanai sentrom. Kabel listrik. Geser, geser, listrik jatuah, jatuah. Awas listrik jatuah. Awas kanai sentrom. Matian lampu rumah, matian. Ah, tiang listrik lah jatuah lah. Tiang listrik jatuah lah. Balai tu, bang, manuruik bang lah. Balai. Nah, baliak lo lah, bang. Nak yo, orang kanai sentrom ko. Awas, tiang listrik. Ah, tapasuak pai lai listrik tu ah. Ayo tu. Ah, maju, maju, maju. Ah, mundur. Masih R tadi dah. Lagi, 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 terus. R. Nah. Jatuah tiang listrik mati deh. Cuma kau parkir tu pindahan takuin. Caliak dulu. Ha? Caliak dulu. Caliak dio. Nah, caliak dulu, lu sudah lah, eh. Ndak, mindah oto sajo. Ai, pindah oto lah. Ar. Oh, mindah otonyo, caliak lu. Caliak lu, Ar. Lah, lah, caliak lu. Ah, tapi tu dah jalan. Tahu. Lah, dah. Nah. Allah, pi dah. Imran di ma ini, Imran?